La main de l'homme, qui sait est marquée par l'écume d'une vie, rejoint l'interrupteur. En quelques petites révolutions vers la gauche, la lumière s'amenuise. Les ombrages se révèlent et s'agitent contre le gris-blanc des soffites. L'homme retrouve un petit garçon, allongé sous sa couverture et serrant contre lui ses fidèles copains, Emmett, Dangler et Popcorn. Rocky, comme d'habitude, niche pas loin de là, au pied de son maître. « Raconte-moi une histoire, papa. »« D'accord, mon beau garçon. » C'est l'histoire de la grenouille à grande gueule et du loup solitaire. La grenouille à grande gueule était toujours toute seule. Ni un choix, ni un souhait, ni un vœu, mais plutôt un aveu, un constat. Elle en voulait des amis. Un ou une aurait suffi, mais c'était plus fort qu'elle. Plus elle s'y mettait à faire des amis, plus sa solitude la retrouvait. Plus elle parlait, chantait, riait, moins cela fonctionnait. Ici, comprenait-elle, se retrouve un rejet. Une créature petite, risible et indésirable. Pauvre grenouille, comme elle en voulait. À chaque nouvelle rencontre, elle sautillait et racontait une histoire suivie d'un récit, des aventures de héros, des blagues plus comiques les unes que les autres. Mais le résultat demeurait le même. À la fin de l'envoi, plus une mouche. Dans l'étang reflété demeurait qu'une image. Une grenouille toute seule, comme jamais auparavant. Des rires mixés avec des ricanements camouflés rebondissaient partout autour, mais hélas, la grenouille n'arrivait pas à en discerner l'origine. À un moment donné, la grenouille à grande gueule flottait, seule avec la lune. Elle fit fi de sa vie et se confessa à son ami, à moitié révélée dans le ciel de la nuit. À partir d'ici, ma chère, ça a l'air que ce ne sera que toi et moi pour la vie. La lune ne lui répondit pas. Un soupir sombre et vide s'échappa de la grenouille. Dans les pénombres de cette même forêt, sur les rives d'un autre dit destin, sillonnait la forme noire et luisante d'un vagabond solitaire. Nulle autre créature n'osait croiser son chemin ou pénétrer le faisceau de son regard intimidant. Le baryton de sa voix, de son cri, s'échouait dans l'écho d'une forêt subitement figée dans le vide. Les autres espèces étaient terrifiées par la bête qu'on voyait sans l'entendre, qu'on entendait en n'y discernant aucune trace. Un loup solitaire, accoté contre un érable bien enraciné. La meute a beau crier, ce n'était pas la chorale. Cet hurlu-berlu de louveteau n'était pas le bienvenu et ne l'avait jamais été. Ici, une bestiole écartée, un ragot ermite malgré lui. La rumeur fit de ce louvard un monstre assoiffé, une créature créée pour attaquer ceux qui oseraient s'en approcher. Une peau laide, huilée et roulée dans un malodorant manteau de fourrure. Fuyez! Fuyez! La légende mécomprise d'un nomade égaré. Seule la pénombre pouvait témoigner des mouvements du loup. Quand une nuit, celui-ci vit une lumière rebondir d'un étang, et c'était là, à quelques centaines de mètres dessous lui. D'une étoile à une autre, le loup se faufile vers une nouvelle rive. Par la pointe de ses pattes, il se laisse guider par cette lueur céleste. À travers rochers et troncs échoués, le loup lève soudain les yeux attiré par une forme bleuâtre. La fleur d'azur. Le loup se dit qu'il n'y a ici que la fleur et lui. Comme tu es jolie à la lumière de la nuit, dit-il à haute voix. Mais il n'y avait pas que lui et la fleur. La grenouille à grande gueule l'entendit. « Bonjour, mon ami, dit la grenouille au loup. Vous êtes seul, vous aussi? Oui, répondit-il sans y réfléchir. Oui, je le suis. Les mots s'étaient à peine échappés de la gueule du loup que la grenouille à grande gueule parle et parle sans répit. Ah, vous restez caché dans les arbres d'habitude, mais là, vous voici. Moi, je viens observer la lune danser et pour écouter le ronflement de mes amis.
Vos amis, glisse le loup. Ils ne le savent pas encore, mais oui. Oui, d'une certaine façon, explique la grenouille. Euh, mais je me dis que faire semblant me servira bien à un moment donné. Je suis surpris de vous trouver ici, révèle le loup. D'habitude, on me fuit. Ah oui? Vous me semblez gentil, dit la grenouille tout simplement. Dans l'ombre de cette nuit, elle ressentait que derrière la noirceur qui décorait les yeux de cette bête se cachait une douceur, une tristesse, un malentendu. Si tu veux un ami, me voici, renchérit la grenouille à grande gueule. Me dépêche, je n'ai que toute ma vie. Le loup, surpris, fléchit. Il pencha sa grosse tête et étira ses puissantes épaules jusqu'au sol pour inviter la grenouille à y grimper. Allez, vas-y, tu verras mieux là-haut. Tu seras mieux agrippé pour nos aventures et moi, je t'entendrai mieux jucher aux côtés de mes oreilles, rajoute le loup. Tu porteras mes paroles et exprimeras mes pensées et moi, je te porterai toujours. Et à partir de ce jour, le loup et la grenouille devinrent inséparables. Le petit garçon dort depuis déjà quelques paragraphes que son papa s'en réjouit. Il se lève doucement et s'échappe habilement du lit de son garçon. En sortant, il jette un regard derrière lui et chuchote. L'équilibre, c'est l'histoire de toute une vie, mon garçon. Tu verras bien et comment. Je t'aime. Bonne nuit. Voici l'autoportrait d'un jeune homme aux yeux très bleus, qui, suite à un demi-siècle de vie, est toujours à la recherche de réponses cachées partout sur lui. Un être en quête de sa propre liberté, qui publie des essais sur le don, des bouquins sur l'invention de soi, des films qui jouent la musique des vies et qui souhaite raconter les histoires d'un monde imparfait dans son état le plus authentique, son plus fragile, son plus intègre. Autoportrait, Justin Kingsley.